Mungkan yawng hta grau, nu a sawng yit dam lata, galai shai ai lam nga, nu a sawng myit dinggrin nga, ngai hpe bau maga, nu a sawng myit tsun ndang, pyaw mawn ai nu nsen, nye prat du hta malap n lu, o tsawra ai nu. Mungkan ntsa hta nu sawng myit sha grau dik nga, galai shai ai lam nga, nu a sawng myit dinggrin nga, simsa nu shinggyim, mungkan ga hta kaga n nga, tsun ndang nu sawng myit, nye prat du hta malap n lu, o tsawra ai nu. Nu a tsawra myit, sawng myit, nu a chyeju, nu chyeju, nye a ntsa htingdang hkra law hta, ntsa na shakang ni hta grau, chyeju madu tsawra chyinghkai nu hpe, grai chyeju dum ai. Mungkan ntsa hta nu sawng myit sha grau dik nga, galai shai ai lam nga, nu a sawng myit dinggrin nga, simsa nu shinggyim, mungkan ga hta kaga n nga, tsun ndang nu sawng myit, nye prat du hta malap n lu, o tsawra ai nu. Nu a tsawra myit, sawng myit, nu a chyeju, nu chyeju, nye a ntsa htingdang hkra law hta, ntsa na shakang ni hta grau, chyeju madu tsawra chyinghkai nu hpe, grai chyeju dum ai. Chyeju madu tsawra chyinghkai nu hpe, grai chyeju dum ai. hkrang hpun sawng hkrum ai, system Jinghpaw nnan rai. Moi moi prat ten kaw na, rau sha myit mang hkrum nga lai wa, labau rum htunghking makau mung rum ai, sut ai mung matu ni rai. Dai hku hkrang hku mali hku majoi, anau ni yu hkrat wa ai. Nang shoi nang sha n nga, tsawra myit kit sumwi dun ai. Hku gang sin machyi, rat jat lam barsi, dai lam hpe myit dum singran ai. Laklai sawm garai jaw htunghking hte, myit hkrum lam jawm gaw shara, sumrat ga du pru wa ai rai tim, daw hka na lam de n yawng. Jaw prat ni ngai matin, anau ni a makyit sumwi, dut nhka prat dingsa, ring nga na lam hpe tut shingran, manau htum yu sha ni, mungdan shara shagu hta nga, hkrit pra ra, hkrit hkrum lam hta shanang sa. n-gun chyawm la ai nawku daw jau hpawng hpe hpang wa saga, shawng nnan, nta madu ni hku na shawng tsun shaga ra ai shana ra hpa lam ni hpe aten la ya na matu saw shaga re. Mali kaja ai nhtoi aten hta, ndai laika, ran laika, Du Hkawa Zaw Gam ma, Ningrum Ntau, Lahpai Nangdoi, mani na aten hta, Madu Yesu woi la nna, galoi mung gumgai dingla ngu n nga ai, machyi makaw ngu n nga de, woi la sai. Rai timung, anhte shinggyim masha re majaw, yawn hkyen hkrum ai aten hta, nawku hpung kaw na, hpungwoi ni, mayu du ni, kahpu kanau ni, dama kashu hkri ni, rau dung rau hpawng ni, ning rai nna, anhte a htunghking maka hku nna, hkrat lit hte, ja hpaga hte, arung arai hte, sa du karum la ai sha n-ga, rau dung rau hpawng ni mung, n-gun lagaw hte, mawdaw ni hte ra ai, ra kaji ra kaba mahkra hta sa karum la ai majaw, grai chyeju dum ga ai. Rai nna, shani tup mung, shana tup mung, ning rai nna, ndai hkawa ni a htungnung hta e, hpun dinghku hta wu wu di di nga nna, sa shalum ya ai majaw, manam ga anhte n-gun lu ga ai. Ya anhte htunghking hku nna mung, hpawt ni hkan na gaw anhte masat masa ni galaw wa na re. Rai nna, ndai masat masa galaw sa wa ai lam hta, anhte mayu ni kaw na shaman ya ga hta, dai na nang kaw kanu kawa, hpungwoi ni hku nna, kyu hpyi shaman ya myit, mayu dap kaw na mung shaman ya na re, dai na mung shaman ya myit, rai nna, anhte ya matut nna naw du sa wa na, kahpu kanau ni, mayu dama ni, kashu hkri ni grai naw nga na re, ndai ni nkau mi hkrun lam rai rai na re, ning re ai ni matu mung myit dum nga ga ai, kyu hpyi karum ya myit, rai nna, ya anhte mat mangai a shani she anhte makoi mayam na re ai majaw, ndai gaw anhte hpawng de nga ai ten hta, simsa ai hte hpawng de lu na matu, kyu hpyi karum ya myit. Dai mung, dingbai dingna, sa jaw ai lam n nga ga, ya anhte lawk hkup hkang ai kaw nna gaw, anhte ndai hkup hkang ni gaw, anhte shana ai timung, Karai Kasang anhte a hte simsa mi pru ai lam hpe jaw ya ga, kyu hpyi karum myit. Rai nna ya, anhte matut nna du sa wa ai kahpu kanau yawng hpe hkap hkalum la ai lam ni hta mung, dingyang anhte hkalum na re, rai timung, ra rawng ai ni mung nga na, shani kang hkan gaw ramma ni n nga, hpa re ten hta, pru shaga ang ai hpe n lu pru shaga kau dat ai, ning re lam ni mung nga na re, mara raw ya myit. Gawng kya ai lam nga yang mung, bai tsun rai na, ndai kaw, ndai hku naw ra nga law, ngu na, woi up ni hpe, shing rai anhte gawk dung ni hpe mung, shadum la myit, ngu na mung, ga saw ai hku re. Yang gaw, ya ngai, ya du hkra, htunghking hte du sa ni a mying hpe, mi hti na re. Hpunau ni gaw, mying hti ra na kun, nambat sha tsun ra na, nambat sha i. Hpunau ni gaw ya, yang du sa 19 rai sai, htung gaw 19 rai sai. Mayu ni gaw, htung gaw, 14 ya nkau mi grai n lu ka bang ai ya, du shang wa ni naw nga ai i, ya yang e, 14 ndai gaw ai. Rai na, dama ni gaw, htung gaw, 22. Nan ra hpe gaw anhte hpu, hpu wa kaw na bai jahkum tsup na re, chyeju kaba sai. Tsawra ai byin jahku kashu kasha, kashi kasha ni, byin jahku ni bai, dai ram bai hkum tsup lu ai majaw, nye myit hta hpa hku hkam sha ta nga yang, mahkawn ngoi ngai hta hpa nga ta nga, yawn hkyen ai kaw nna, kabu ai de nga mahkawn ngoi dai myit dum ai. Dai majaw, anhte Hkristan lu tai shaloi gaw, ning rai na, anhte hpu npawng htung sha ni a htunghking hte maren gun jaw gun ya lam ni galaw ai, myit dum kumhpa ni jaw ai, shada da, masha hka hku na sa karum ai, ja gumhpraw hte sa karum ai, shatlit gun jaw gun ya ni, dai na na gaw du ai shatlit gaw, shatlit malai hku na du ai mung grai law ai taw hku re ai. Dai rai majaw gaw, ya anhte ning na Karai Kasang a chyeju hte, anhte kanu kaw ai n nga mat ai sai timung, yawn ai kaw na kabu maga de gale lu ai majaw grai kabu ai. Ya, lahpan hpang manga ya shani she makoi mayang ai galaw na, maigan de na kashu ni, kasha ni nkau mi du wa na hpe la let rai ga ai. Dai rai majaw gaw, shana shagu mung, sara ni sa na, chyu hpyi woi ya ai hpe grai kabu chyeju dum ai, sa du sa dung ai, kashu kasha ni, mayu dama ni, kashu hkri ni, yawng hpe mung grai kabu chyeju dum ai, yawng a myi man malu malu ai, shawoi n mu yu ai, n mu yu ngu ga le, daw re gaw chye timung, n mu jang, na jang mung malap wa chye ga re majaw gaw, anhte shaga laika, dasu laika, anhte shapra ga timung, n hkum tsup na re ai. Dasu laika n lu timung, anhte Karai Kasang jaw ya ai, Laiza FM nga kaw na bai shana dat jang gaw, dai na na sa ai ni mung, sumtsaw sumgan za ni mung grai du nga ma ai, hpuni hpuna mung grai du na, nbungli hte du na, mung grai naw law na, dai na du na sa na ni gaw, tsawra myit hte du ai ni rai nga ai, ngu na, grai kabu n-gun lu ga ai. Yawn ai kaw na mung kabu gara de du law na lam gaw, Hkristu a tsawra myit hte ning rai na, shada da kawan katsan ai lam ni nga wa majaw grai kabu ga ai. Dai rai nna, anhte gaw nhtoi ya kru ya shani she di na kun ngu yang, nau na yang n kaja na re ngu na, anhte nang gawk dung salang ni kadai ni yawng dai hku bai myit dai majaw, manga ya shani gaw, jahpawt 1890 hta, anhte nang wa, jahkring mi nawku la na, Hpyi rawt sa she, nawku jawng de she, anhte dai wa, anhte tsam da shara ni, mungga de hpa de, anhte bai shalat shabai na, dai kaw na she anhte, Wunpawng lit ting lit ra de, mayu ni rai nga ai, Panun du ni, hkum yun hku na, tau na, agyin jahku ni a matu nga na, shi la da shara ni hta wa tawn da na hku rai sai. Dai mayu ni hpe grai kabu chyeju dum ai. Ning rai na, anhte ndep nhpawt ai lam ni hta jahkum tsup ya ni mahkra hte hpe grai kabu chyeju dum ai re. Du na ra ai ten ladaw hta rai timung, bai sa jahkum sai jahkum rai mu ga, ngai gaw grai lit hkrai mat sai. Tsawra ai, nrum tau machyi ai gaw, shaning laning mi jan rai na sang, gade mung n lu sa, ta ye na ye de mung n lu sa re, hkrai bat ai re, grai nga sai hpe matungban mi wai. Ya gaw, shi n nga jang gaw, ngai yu na masha nga nngai, nta de na gaw kasha kanam ni lajang taw nga re majaw, ngai lu hkawm sana re, kanam mung ngai sa na ngu myit dai. Shawng de gaw, yan hkawng hkam kaja nga shaloi jang mung, ngu daw mung ngai naw lu kawt ai rai shaloi gaw, yan lahkawng rau run run ai hkawm yang gaw, makyin jahku ni grai kabu ma hpe ngai chye lu ai. Rai na ya, chyinghkai kanu ngai mying nga mat wa shaloi gaw, anhte gaw hkrai lam ni grai nga wa na masa nga ai. Chye ya myit ga ngu na, hpyi nem ai ga re. Hpuni hpuna, rai timung dai gaw, shana shagu chyu hpyi lam ni galaw na, bai du bai du re, tsawra ai dama ni, mayu ni, hpunau ni bai du na, gun jaw gun ya ni naw nga na re ngai shatup ai. Dai na mung bai chyu hpyi gaw masa gam ya myit. Shana n lu sa ni gaw shani sa tim mai ai, anhte dai gaw, maling nga ya gaw mi, daw grup daw sha na matu hkrit ra ai, gaw mi, nga dun ai ni matu, ya gaw dun na nga ni gaw nga ai. na nga ai hpe, galaw masha de seng na mung, wa shan mung, wa mung sat na re, kaji ning galaw na re, nga shan ning galaw na re, dai majaw gaw, Jinghpaw nang sha, nang sha sa sha ga. Ya poi shani ga jang, grai nshang bat na ngai chyu ai rai majaw, ya anhte ni naw nai ni shawng chyu ai ni, sha ga, sha ga, shana, shana, shani ga mung mung hparak ni galaw na ma ai ni sha ga, ya na gun jaw gun ya sha di du, nang tang na, jawm jawm jam htai sha ya na ga mung na, zin yu hku de, du sa ai ni yawng hpe, wa wa sa sa, ya bai wa, jen mung Karai Kasang makawp maga u ga, Karai Kasang a chyeju anhte ntsa tut nga u ga, ngu na myit mada let, kyu hpyi let, ndai hte hte hpungdim dat ai ga sai, chyeju kaba la sai yaw. Anhte hpa byin hpa hkrum hkra nga ga timung, anhte hpe n kau da ai, anhte hpe ahpum gun shum nna, anhte a yawn ai hkyen ai nyep myit poi ni hpe gasut kau ya nga ai, shalan shabran ai wa, Madu Yesu Hkristu daw e, ya dana rau sha, ndai ningsim rim wa ai ahkying aten, ndai hpawa ni a kun hkaw dum ta hta, rau sha hpawng a hpawng de lam madaw man hta adan aleng rai nga ai law. Karai Kasang Wa e, Madu na shaning 2015 ya February shata 23 ya mani hpawt, Chyinglaw tsan 10 manit 25 ahkying ten hta, na a shaga nsen na na, Madu na a shamyan hpa hta gundoi wa sai, nang shaga woi la sai rai nga ai. Dai ni anhte tsawra ai, anhte hkungga lara ai, anhte kanu kawoi rai nga ai hpawa, Maran Tsawgam jan Wa Karai Kasang e, anhte kanu kawoi du jan lahpai nang joi, dinghta banra ntsa hta asak 83 ning sa ngang sawt ra, ya dana rau sha, makyin jinghku ni, tauma ni, mayu ni, hpunau ni, ndai zawn e na yawn hkyen hkrum hkra nga ai dinghku dum nta masha ni kaw, htunghking ningli laika hte rau sha hkungga lara magun lit ni hte, sa du shalan shabran shang lawm nga ai, shawng nnan e, ndai magun lit lawm sa lam mahkra hpe, Karai Kasang nang Wa ta hta ap ai re. Ndai kaw seng ai ngai shakawk lit la nga ai ni, rau sha lajang shachyip nna, na a man hta dana mung rau yawn hkyen hkrum hkra nga ai dinghku dum nta masha ni hte, dai ni hpawa maran ni a tauma ni, mayu ni, rawt soi baw pa ni, makyin jinghku ni rau sha kyu hpyi n-gun lagaw la ai lam hpe mung, daw lahkawng de anhte sit sa wa na rai saga sai, rau rai ya myit ga shawng nnan, Yesu Hkristu daw a mying ningsang hta ndai hkungga lara magun lit ni hpe akyu ra chyawm hpyi ap ai Wa Karai Kasang e. Amen. Amen. Tam jaw ni gun la ai na, da ni tam jang. Anau ni a tsawra ai chyinghkai nu, jan shingkang hpe n hkrit n tsang. Anau ni a matu salu salat hte, asak janmau hpe jaw ai nu, ginsum kasha hta sha rawng ai rai tim, kawsi ai hkying aten n nga. Anau ni a matu mani sumsai hte, asak nsin hpe jaw ai nu, asak ram ai hte hpaji jaw ai, sumsan buga de jawng shalun, jaw ai, laika hpaji chye lu hkra, tsawra myit hte lam madun ya ai. Anau ni a tsawra ai chyinghkai nu, jan shingkang hte n hkrit n tsang. Anau ni a matu salu salat hte asak janmau hpe jaw ai nu, ginsum kasha hta sha rawng ai rai tim, kawsi ai hkying aten n nga. Anau ni a matu mani sumsai hte asak nsin hpe jaw ai nu, sak ram ai hte hpaji jaw ai, sumsing buga de jawng shalun, n-gun jaw ai, laika hpaji chye lu hkra, tsawra myit hte lam madun ya ai. Nang hpang du sha ni hpe koi u, sharin ga ni hpe ngai shingran, nu tsaw myit hpe ndai. Mungga hta nang myit manoi nga yang, hta chye hpyi nem mayu. Shalan shabran ai ngu ai chyoi pra wenyi mung dai na maw hte hte rai rai nga ai. Ndai kun hku dum nta masha ni hte rau rai nga ai hpe, ajan anen hkam la lu nga ga ai re. Ning re kata kaw Madu Karai Kasang Wa e, ya, anhte kanu kawa e, du jan lahpai nang joi a, tsawra ai ningrum ningtau, anhte kaji kawa ntsa hta shadaw shangang lu na, shalan shabran ai chyeju majing lu la lu na, kani kahtap na akyu hpyi ga ai law. Darai nan nshang hkat kashu kasha, raw soi ba pa, dam mi dam ma, yawng a ntsa hta nang lam woi myit. Dai ni, anhte kanu kawa e, du jan lahpai nang joi a, chyu rum kahpu kanau ni, ya ndai kaw rau rai nga ai ni, nga nga ai. Ndai chyu rum kahpu kanau ni mahkra ntsa, nshang hkat kashu kasha ni, ya, maigan ga de, Australia de, Japan ga de, Canada de, ning rai na nga nga du nga ai kashu kasha ni, shum shi shum sha, mahkra ntsa hta mung lam woi mi. Maigan ga de na ndai zawn e na tinang kanu kawa e nga mat ai a jaw, hkrun lam hta rai nga ai buga kun hku dum nta de wa ai kashu kasha ni nga nga ai. Shanhte hkrun lam hta mung Madu nang rau rai ya myit ga, angoi apyaw hte Madu bau sin ai makawp maga kata gaw yawn ai hkyen ai kata hta rai timung, buga kun hku dum nta de du dep shang kabye lu na chyeju ahkaw ahkang ni jaw ya myit ga, shaman ya myit. Ya hku dum nta masha ni hpe sa du shalan shaban bawp lawm nga ai, htinghpu htingpyen ni ai tsan ai magyin jinghku raw soi baw ba yawng yawng hta, ya dai ni anhte kanu kawa e a hkum tsawp 83 ning ting si lang da sai ga yun ga nhpu hten za wa chye ai ndai hkum tsawp hpe, ya anhte 27 ya shani, 4, 5 ya ngu nna anhte da nna, sharung sharawt ai lam, yawn ai lam anhte galaw na, makoi mayang na lam hpe 27 ya shani laban hpang 5 ya jahpawt hkying 10 hta hkyen lajang nga saga sai re. Ni hpunau ni yawng hta dai chyeju akyu ra da ya myit. Ya dai na mung rau sha ning rai na, htunghking laida hte magun lit hte hkungga lara, yawn hkyen hkrum hkra nga ai dinghku dum nta masha ni hpe sa du hpu nna shalan shaban shang lawm nga ai mayu ni, tsawra hkungga ai mayu ni ya, du magang sai ni, htinggaw 14 re, mying jahpan n-ga shi ni mung law law naw rai nga mali ai. Dai hta sha n-ga na daw ma ni, htinggaw 22, dinghku shagu a ntsa hta mung, hpunau ni htinggaw 19, ya htinggaw 55 du magang sai hpawt ni hpawt na, jahkring jahkra ai dam mung du dep wa na ni nga nga ai. Ndai zawn e na, yawn hkyen hkrum hkra nga kata kaw, tsawra shawang mi kata kaw, dai ni Madu a mungga hta, poi galaw ai nta hta sa na hta, mang taw ai nta hte sa na grau mai ai nga, sharin ya nga ai lam hpe lu la let, ya hkawa maran du ni a ndai daw ma ni, mayu ni, hpunau ni, yawng yawng a ntsa hta, dai chyeju akyu ra da ya myit ga. Dai ni mayu kun hku dum nta rapdawk shara kaw na, grau nna daw ma ni hpe shaman dat ai, manggala dat ai, shagung shaw dat ai lam nan ni mung galaw na re. Ning re kata kaw mung, yawng a ntsa hta shaman ya myit, ndai lam hta Wa Karai Kasang e, lam magup amyu myu hku na, hkum hkrang n-gun magaw, atsam marai hte, ja maga lam amyu myu hku na, ndai shalan shaban ai amu magam bungli gam hta shang lawm nga ni, pawn ba lawm nga ni, shalan shaban la nga ai hku a hpunau ni, magyen jinghku ni, yawng a ntsa hta mung nang lam shaman ya mi. Rau sha grau nna ndai kawa maran kun hku dum nta masha ni ntsa hta teng teng Madu Karai Kasang Wa kaw na shalan ai, shabran ai, lu la nna, nang Madu a man hta Madu nang mung rau magyen jinghku raw soi baw ba ni, mahkra hte mung hkawng lu na lam she jaw ya myit ga, ning ngu na akyu ra chyawm hpyi ap ai Wa Karai Kasang e. Amen. Amen. Ndai dumsu gaw dama hkang ma ni jaw re, dama du ni. Ndai wa gaw dangbaw du ni jaw wa rai nga ai. Chyinghkai nu chyeju shadawt n lu, mungkan hta nu lai n mu, nu simsa dinghtum, tsawra myit madun, shi galoi n pawt yu, anau ni ntsa hta, moi kachyi ten na, dai ni dan du hkra lam woi ya, lu makawp maga, Shapra shang hte du shagu, nu hpang de bai wa mayu, moi kahti de anau ni, nu a yakun sa. Mau mwi hkai le tsun dan nga, nhtoi san ai jan shata zawn, mani sum sai myi man hte, chyum laika sharin ya. Ya, mungkan byin ra hta, shakut shaja let myit hkiba ai hte, ngai chye na, nu tsun dan ai lam, nu yakun a nsen. Myit hkraw hta mai nga lu. Kalang lang ai lam shut de, nu hpe yamang hta ngai mu, yakun sa, nu hkrai sha, myit karen hkiba. Shapra shang hte du shagu, nu hpang de bai wa mayu, moi kahti de anau ni, nu a yakun sa. Ya, mungkan byin ra hta, shakut shaja let myit hkiba ai hte, ngai chye na, nu tsun dan ai lam, nu yakun a nsen. Myit hkraw hta ai lam, nu tsun dan ai lam, nu yakun a nsen. Myit hkraw hta ai lam, nu tsun dan ai lam, nu yakun a nsen. Myit hkraw hta ai lam, nu tsun dan ai lam, nu yakun a nsen. Myit hkraw hta ai lam, nu tsun dan ai lam, nu yakun a nsen. Myit hkraw hta ai lam, nu tsun dan ai lam, nu yakun a nsen. Myit hkraw hta ai lam, nu tsun dan ai lam, nu yakun a nsen. Kabu gara hpung dama agyi jahku ni, ndai zawn re na, sa hpu nau ni hte e, shat lit, n-gun lit ni hte e, sa du ai lam rai nga ai, Wa Karai Kasang e, ndai zawn re na, shada, tsawra hkau ai hte, ndai zawn re na, sa du shalan shabran ai, n-gun lit, ndai hte ya ai, kabu gara hpung dama agyi jahku ni mahkra hte a ntsa e, Madu Karai Kasang a chyeju jaw ya mi, rau nna shada, woi hkyen ai ten hta e, hpung hpa ai zawn, kabu gara ai ten hta mung rau sha re na, Madu Karai Kasang a mungga hta e, hpa ring chyinghkan ga ai shaman chyeju hkam la lu mu ga, ndai shat lit n-gun lit mung Madu Karai Kasang a myi man tau, ndai zawn re na, shalan shabran ai, n-gun jaw ai, hku na sa du, n-gun jaw ya ga ai hte maren, Madu Karai Kasang ndai n-gun lit a ntsa e, hkap la na chyeju jaw ya hte e, n-gun jaw ya ai mahkra hte, Madu Karai Kasang kaw na htum ai shaman chyeju hkam la u ga, ndai shat lit n-gun lit a ntsa, Madu Karai Kasang shaman ya let, Madu Karai Kasang hkap la chyeju jaw ya na matu, anhte e hpa asak jaw ya ai, Yesu Hkristu a mying san hpang let ndai n-gun lit hpe e, hpyi ap hpa yang, sa du ai hte hkap la shaman ya Yehowa Karai Wa e. Amen. Anhte yawng a myit hpe hkyen hkam sa wa sa. Shawng nnan, shingga hpe shahti nga ai. Yawn hkyen hkrum ai ni gaw, a lu ma ai. Kaning rai nme law, shanhte shalan shabran ai hkrum na ma ai. Anhte, Madu daw jau hpawng hpe, Karai Kasang hta Tsi yam hkrum ai hkinjawng hta, yawn hkyen hkrum ai hkinjawng hta, yak hkak hkrum ai hkinjawng hta, galoi mung n hpai hkra n kau ga sha, anhte hpe hkrung la ai, anhte hpe ngwi pyaw ai gaw, Wa Karai Kasang e, anhte a gumri dwi, Kawa Jan, Mahta gaw, nang na rai nga sai e. Kum 3 ya shani shaprat hta hkri shi jen hta, Madu Yesu Hkristu hta ya sai e. Ya, dai na na ndai hkinjawng hta, jinghku jingyu ni, lawu lahta hpe daw jau hpawng nna hpang kam n hkrit hta mara wa lawm ai na shaman ya rit. Yawng a ntsa hta mung shaman shaman chyeju nang a shaman ya rit. Dai Madu Yesu Hkristu a mying san kam na hpyi ap let, dai na na nawku daw jau hpawng hte anhte hpang sa wa na ga law. Amen. Ndai anhte Maran Lai Hpa daw ni, htinggaw ninggaw hkawa ni a hpung hku hta, mayat kanu, sut kanu, makam a kanu, ya, bat langai ya shani, 1000 ten, ngu ga, 1015 ten hta, Yesu Hkristu hta yup pyaw mat wa ai a jaw ai, yawng hkyen hkrum nga ai ahkying aten hta, anhte htunghking ntsa hku nna, kahpu kanau ni du ai, mayu ni du ai, dama kashu hkring ni du ai, rau dung rau pawng ni du ai, ra kaji, ra kaba, mahkra hta mung, ra rawng ai lam nga hkra, anhte hpe pawn ba la ai majaw, grai kabu ga ai. Nnan machyi wa ai kaw nna, tsi mawan hku nna, tsi tsi ya ni, na hkawn lajang ai ni yawng hpe mung, nachying wa chyeju dum ai re. Yang gaw, ya anhte makoi mayam hpe gaw, bat manga ya shani she galaw na re majaw, ya hkawt ni mi, hkawt ni, hpawng ya tup, ndai kawa hkun hku hta e, bu di di nga nna, naw nga na re, re majaw, na de, sa du sai ni mung, htak htak na bai naw, sa shawan na ni, ngu na mung, sa wa, hpyi na ma re, na, hpung sa hku na, du sa ni hpe mung, ya, hpung salang ni hku na, anhte mayu htingnu kaw nna, ndai dadap kaw nna, nsat nsa galaw na re, dai hpe mung, law ai, n law ai, n rai sa, i, chyeju hkring ai, nsat nsa re ngu nna, hkap la ya mi, ngu nna mung, a karaw ai hpe, n yu re. Rai nna ya, bungli kaji kaba hta, hpun hpai taw nga ai ni, tsap taw nga ai ni, shaga laika garan ai kaw nna hkawt, na arung arai shap ai ni, shagu jaw shagu ya ai ni, mawn sumli ai ni, nang kaw du sa wa shaloi, hkap hkalum la ai ni, nam tau ai ni, kumhpa hkap ai ni, gawk dung salang ni, yawng ning rai na, mayu du ni, hpunau ni, kashu hkring ni yawng ning rai na, rau dung rau hpawng ni ning rai na, bu bu di di, law ya majaw, nang a chyeju dum ai law. Ya, dai ni du hkra rai yang gaw, hpung masa hku na du sai, hpunau gaw 48 rai sai. Dama gaw 71, mayu gaw 35, hpunau gaw 48, dama gaw 71, mayu gaw 35, yawng rai yang gaw, 154, ya, gawk dung salang ni gaw, jahpan shang ai re. Ndai gaw, kashu rai nga i kashu, nang gaw, Zau La hte Sarama Nang Pang a kasha, na, ya ndai gaw, grai atsam aram rai na mayu du wa, Mandalay kaw na mung du lung wa re, ndai gaw, mayu du wa re ngu, seng li nga ma ai. Dai jang gaw, ya nang dat hkung kaw nga ai mayu wa gaw, wora de nga taw ai ngu. Zau Rawng nga ma ai. Lu hpyi ra lam hte chyeju dum ai lam hpe tsun shana law, ya matut nna ra hpe gaw anhte a kahpu Hkawa Du wa bai ga shaga na re. Sha ting a malai shana ya ai, ngai wa hpe hkup chyeju dum ai rai timung, ngai lami naw hpung chyap mayu ai. Ya dai ni, tsawra ai hku ni a myit matu lung jaw, ngai grai kabu gara hkut lu nngai re. An wa ni kanu, hku sa shawai sa shalan shaban ya majaw, grai galu jaw, chyeju dum ai. Yawn ai hku na pyaw ai maga de, gale wa nga sai ngu na, myit myit hku na kabu ai. Hkap na myit rit sit mung nanhte sa matsut ya hku rai sai re majaw, grai galu ai. Ya nang ngai na, si shat lit de sa kun jaw, ani manga, ani mana gaw dan kun jaw, dana de bai sa kun jaw, dana de hkren naw bai n du na i, masum gaw sumtan ga kaw na ni mung dum ga kaw na, nhtoi sharen nna, masum mali ya, li manga ya, dai hku na, anhte sharen ga hku re, dai re majaw, dai kaw sa du ai tsawra ai hku ni, sa na sha sa timung, dai kaw jahpat shat lu na sha ga, shana shat lu sha ga, shani shat lu, anhte jang da na hte rai nga hku re, hku hku hkrat sha wa ga hku na, tsawra ai dama ni mung, nga byin ai mung rai nga ma ai, dai rai na anhte gaw hkrum hkrat sa na re, gun ai ni, n-gu gun ai ni, amyu myu de hku na, sa hkrum ai ni nga ma ai majaw, alaw alam chyawm hkrum sha na, ya ndai gaw, Jinghpaw ga hku tsun ai jang gaw, woi mana sha nga gaw ra hte le i, mana sha she re, anhte kabu gara sha she n re, mana sha ai, yawn hkyen ai kaw na, ngwi pyaw wa na maga de, rai wa lu na, n-gun atsam lu la na hpe, ndai Jinghpaw Wunpawng sha ni gaw mana sha nga, shi du wa mana sha nga, woi du wa mana sha nga, woi mana sha nga, tsun tawn ai hte maren, ndai gaw, nta na sha sa tim tawn ai sha gaw, mana sha na she wa nga, ndai gaw shana mayu ai re. Ya dan na gun sa ai, si shat li ni hpe mung bai galai kahten sha re, anhte Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai lam grai nga ai, ja nhkra, myit dum ai hte maren, sa gun jaw ban ya hpe, mung anhte kabu gara chyum lu chyum sha na, anhte langai hte langai n na ntsa de wa mung, Karai Kasang mung wa mara chyeju hta hkawm sa lu mu ga, ngu na hkap na tsun yu hku re, dai chyeju hkawm sai. masut ga jaw jaw shaman ya ga u. Dai na ndai zawn re ai aten hta jaw sa ai, machying jinghku ni, hpung sha ni, mahkra ntsa hta mung, dai ni nang shagu hta kaning re ai aten hta mung, rau sha, anhte myit bung nlung rai let, tsawra myit daru ai ahkang tup na hpa na sharin ya mi. Dai na anhte nga lu na re, mungga ntsa hpe mung, dai ni woi ni, dai ntsa hpe mung, ntsa ni, yawng a ntsa hpe mung, dai ni, nang nang shagu hta sharin shaman na ma chyalu ni gaw, Madu wa e, ya, dai na, dai ni na, dai ni hta, anhte hpyi hpang galaw hpe ting lu ra let, sa mungga mungli ni, mahkra ntsa hpe mung, nang shagu hta hpa na sharin sut ra let gaw. Madu Yesu Hkristu mying singkang e hti ga law. Amen. Na grau htum tsawra myit hte, yubak htawng na ngai hpe shalawm. Chyoi pra grau htum ai na a sai hte, hkyen zawn ngai hpe jep hkraw ya sai. Madu e, nang ra ai lam hta, nye a prat hpe ngaw jai lang rit, gunglau yawng hpe awng dang kau lu na, atsam marai ngai hpe jaw rit. Nye a hkumhkrang, nye a wenyi, nang tut up hkang rit. Nye a hkrun lam, nye a shawng lam, nang hte rau hkawm na. Na grau htum tsawra myit hte, yubak htawng na ngai hpe shalawm. Chyoi pra grau htum ai na a sai hte, hkyen zawn ngai hpe jep hkraw ya sai. Madu e, nang ra ai lam hta, nye a prat hpe naw jai lang rit. Gunglau yawng hpe awng dang kau lu na, atsam marai ngai hpe jaw rit. Nye a hkumhkrang, nye a wenyi, nang tut up hkang rit. Nye a hkrun lam, nye a shawng lam, nang hte rau hkawm na. Nye a hkumhkrang, nye a wenyi, nang tut up hkang rit. Nye a hkrun lam, nye a shawng lam, nang hte rau hkawm na. Nang hte rau hkawm na. Anhte rau rai yang, ngai hpa mung n hkring n sang, yawng hta grau ai, nye prat a matu, nang hta sha ngai manoi nga na. Madu e, nang hte rau rai yang, ngai hpa mung n hkring n sang, yawng hta grau ai, nye prat a matu, nang hta sha ngai manoi nga na. သူ့ညီမရဲ့သားက ကျွန်တော်တမယ်။ သူ့ညီမရဲ့သားက ကျွန်တော်တမယ်။ တန်ဖိုးကြီး။ Unity Hotel ကဗျာ။ မန္တလေးက Unity Hotel။ ဆွေမျိုးတော်။ ပြီးတော့ သူနဲ့လည်း အနှစ် 50 လောက်ရှိပြီ။ ဟိုး ကျွန်တော် Mare ngai bai ngoi ni ma, sawng hkum ni bang ra. N chye law ni wa. Rai la. Ndai wa, wa ta ni wa n bang ra se. Chyinghkai lu chyeju shadawn n lu, mungkan hta lu lai n mu, lu seng sa dik htum, tsawra myit madun, shi galoi n pawt yu, anau ni ntsa hta, mai kachyi ten na, dai ni dan du hkra lam woi ya, lu makawp maga, si mani kyang lai lai ni, hpaji mahte machyang shawng lam, kamsham myit kaba, lu saw myit rai nga. Lam ni yawng kaja maraw na hpe hpaw yaw. Anhte yaw mat lam e ta, o, hku na hpa na yawng hpa de yawng. Lu ai budget yawng lang kau. Ai hpyi jat na, budget ai nga wa sai gaw. Yawng ya ndai man mu lam. Tam ya na yawng hkring gaw sai. Myu sha lam yang n goi la, htum langai zawn, myu sha ni yawng n goi la, htum langai hta. Myu sha lam yang n goi la, htum langai zawn, myu sha ni yawng n goi la, htum langai hta. Lachyen lahka, nang grau ngai grau n nga, atsam n bung tim, kahkyin gumdin nga yang n-gun, myu sha lam yang n goi la, htum langai zawn, myu sha ni yawng n goi la, htum langai hta. Yeah. Asai ginhka, nang shoi nang sha n nga, madang n bung tim, myit hkrum mang rum nga yang rai zawn, myu sha lam yang n goi la, htum langai zawn, myu sha ni yawng n goi la, htum langai hta. Lachyen lahka, nang grau ngai grau n nga, atsam n bung tim, kahkyin gumdin nga yang n-gun, myu sha lam yang n goi la, htum langai zawn, myu sha ni yawng n goi la, htum langai hta. Asai ginhka, nang shoi nang sha n nga, madang n bung tim, myit Rawt jan ai myu ning tai na, tinang mung hpe chye tsawra, Wunpawng mungdan sawm hta ngwi pyaw hkra, nang shoi nang sha kadai n nga, lahkre ra ra, shawng de sitsa, shinggyim hkawhkam ni hpe ngang ngang tek da. Mung masha ni up hkang lu ai, mung byin tai hkra, gaw sharawt sa ga, gat hkying gawng de, myit hkrum myit ra, yawng tsin lung ra. Myu sha ni a shawng lam maga, sawm hta lu hkra, shakut sa ga, yup mang shingran, san pra lu hkra, myit shachyut ra, yawng myit hkrum nga ra. Sawm lap ai Wunpawng mung wa, myit kaji karat hkrup nga, mungkan man hta, matsan seng yang hkrum nga. Tsawra hkungga ai hte e gumjaw hkrum nga ai, shalit shaka ni hte seng nna, lit ap ai akyu hpyi ai hpe e, anhte a kanu kawa Ndawm U Sa Seng a nbyi kaw na, akyu hpyi ap ai na nten e. Lamu Madu, nga Madu asak ai Madu Karai Kasang e, nang gaw sumga ni a Karai Kasang, anhte Karai Kasang, anhte kasha ni kashu ni, shu ni, shu ni sha hkam dat law law, Karai Kasang, nang rai nga ai law, na a mying san, shaga ahkying nga lu ga law. Lamu ni hta hpang e myit hti nga ai zawn, nga ntsa tsang rai nga ai. Anhte sa du u ga, a hpung rawt lahkawng, nra hta shangun nga ai. Na a nshu nsha, kawa ni htum ta, hkum hkum ta gaw e, nang Karai Kasang, kanu kasha jaw da sai, na shisha, hte e, ai hte wa, shan tsap sum sum mungkan ga de nga nna, nang woi la sai hta gaw e, nsai ni hte hku hte ni, ni ma ni kaw na, yawn hkyen let mung, shada n-gun ni gaw, jawm hkyen let mung, n de ai lam gaw, na a mata madu madi ai lam rai u ga, shawng nnan anhte a mara nga ga ai law. Karai Kasang e, n re ai kata gaw, na a matu ring rai wa ai hta mung, na a kaw na dai ni hkra ai yan gaw, tinang htu hring ai hta hpe hkungga la ya ai, shada mahkai hka ai, machyi mahkai ai, wuhpung lahkawng ni, gumjaw gumra, ntsun ni gaw de, shaga hkra ai sa dum nga ma ai. Lama ni chying gaw 131, mayu ni chying gaw 52, wunau ni chying gaw 95, yawng 238, n re hkungga la ya, gumjaw gumra majaw, chyeju dum nga ai law. Shanhte hpe mung, Karai Kasang gaw lamu daw hpaw nna, chyeju hpang kadun ya mi. Madu e, n rai yang, gumjaw gumra nna hkam da nga ai, kawa hkum hku n-ga masha ni, lamu latsa prat hku sa hta, yawng a n-gun chyu shi ai hte, gumjaw gumra da ai majaw, galu kaba bawng ring dan kau wa mu ga, grau nna shalan shakran ai chyeju ni lu la mu ga, Karai Kasang shaman ya mi. Madu e, ya ndai aten hta, anhte gaw ndai n-gun ni hpe, tsun ya na hkam da sai hte maren, matsun matsa ngu ai Karai Kasang hpang de ndai hkungga hpe anhte shalai dat ga ai law. Karai Kasang mung grai kabu gara ai hpe hkam la ya yu. Ya hpajaw hpala dap hpe anhte shalai nna, Karai Kasang mying ningsang hta anhte nawku daw ya ai, n-gun awai ai lam ni anhte galaw wa ai, mahkra hta mung Karai Kasang chyeju hkum tsup nga u ga, ngu nna, ndai gumjaw gumra hkungga mahkra hpe, Anhte yawng a Karai Kasang hpa hte, anhte shalai dat ya ai timung, kabu gara na hkap la yang, chyeju hkri hkri tsup tsup jaw ai, tsaw tsun ai Karai Kasang anhte a Wa e. Amen. Dai hte ma, nang dum di di hpe, ja pala dat ai yawng hte shi. Kawoi rai nga ai, jahpan jahpan. Woi, lang hte lang galaw ai kyu hpyi, ni na kyu hpyi hpawng, lamang hta, ning rai na, saw shaga hte nnan sa du ai, Sara bu hpung na, hpung sara kaba yan hte, hpung sara ma ni, hpung tau ni hte, kaga, nang nga ai, Sara bu hpung ga hpung na, tsawra ai, numsha ni yawng hte, yu dama, kyin hku, hku kanau, shu kri yawng hpe, kabu gara hte, hkap gau dum nga ga ai. Ya na zawn, ning rai anhte lanu hku ai a, hku hku ai lamang hta, lam amyu myu hku na, anhte kawa marang ni a kunku hpe, nbaw nyen, htunghking shanlit hte, tsawra myit madun let, nkau mi gaw ja nhtawk de, law law de sa karum ai, nkau mi sumtsan, maigan na lawm ai, Yangon Mandalay kut hkai, Sam mung shara mashu du naw na i ning rai ya hta, grai ten hta, hkying ten jaw, ja nhtawk law law nga hkam na ning rai gaw, sa yawn hpu lawm ai, tsawra myit madun ai yawng, anhte a tsawra ai, dama ni, mayu ni, hpunau ni, kashu kahkri ni, yawng hpe grai chyeju dum ga law. Ya mi, hpung up hpyi sai hte maren, dama ni gaw dai ni du ga, 131 lu ai, mayu ni 52, hpunau ni 95, ya ndai jahpan yawng, 278 gaw ya hpa naw du ai re, ya ntut na du shang wa ni naw nga ai, dai ni hpe gaw, ya hpun ni, anhte hta bai kyu hpyi dum na, nga re. Yawng hpe anhte chyeju htang yu ga ai, rai timung, hkum tsup ai hku chyeju jaw n htang na re, rai timung, hkum tsup ai hku chyeju lu jaw ya ai Karai Kasang Wa kaw na, ning rai na, dum jaw dum ya ni yawng a matu, hkum tsun tsu tsu, shaman chyeju lu ga ngu na, hte malawng kyu hpyi myit dum ya na re. Ya lamang ai mi gaw, ndai gaw makoi maya lamang hta hpun ni gaw, 10,000 hta, shara gaw na, ndai nta na hkring dat rai timung, shara ya hkak ai lam nga ai majaw, ndai nta na du nta na gaw, 9,000 jen hta, Sita Hpung nawku jawng wa ndai anhte, dai gaw yawng ashang awang re ai gaw yawng, 10,000 hta yawng n hprai sha, sa du, du tawng lawm na hpe mung, anhte makoi ai shajin yu hpe re, ndai gaw, ndai shara gaw ren na re, ndai shara gaw na 9,000 jen gaw na rawt wa na re, 10,000 hta, Sita Hpung nawku jawng gaw, makoi maya ai nawku lamang hpe galaw na re, ngu shana, tut shana yu ga ai. Ndai kyu hpyi mayu lam ndai hte sha rai chyeju hpa sai. Kyu hpyi mayu ai hku re, tsawra ai, ning jahku ni a myi man hpe hpaw lu ai majaw, nye yawn ai gaw, mai mat ai, myit myit pyi si hpe sak tsup ya ni rai ndai mung na grai kabu chyeju dum ai. Si shalit bu nna mung sat shaw ai, jang htaw hku na sa rum ai, ning rai na sa du na myi man madun ai hpe mu lu she gaw, aw, ngai gaw myit kaji hpa n re hpa, nye, rum matau wa, ngai hpe kau da yu wa. Tsawra ai myit ni hku grai naw law nga ai mu hpe mu lu na re ai hku, ntsaw ntawt kau na du ai, dai hku na yin du ai, yaw ga na yin du ai, nkau mi n lu du ai majaw, shi hpa hpe hpung de shana dat ai lam ni na, grai kabu ai. Rai nna, nye a yaw na myit gaw, mat ai lam ai sai, ma sai, kabu gara ni hte, mu hkun wan rai nna gaw, yaw na kaw na kabu gara de na hte maren, yaw na aten tawk hkying na kabu gara de sa wa na, rai na sai nna, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, n si na masha dai n nga ai, shangai wa hte maren, ni myit gaw si na re majaw, ya mung, dai tsawra hkra timung, n ja n hpa n hka ai sai. Kana shara ni sa hpe nan tsawra hte grai sa hpe na, tsawra ai, ayu ni rai nga ai, si hpai yu ni mung sa, shanhte shanhte hte sa ai, ngai nan sa hpung tawng hku ai. Tsawra ai si hpai yu ni, mayu yu ni hpe grai kabu chyeju dum ai hte maren tsun dan mayu gaw, nanhte kamoi kajan kasha hpe ngai grai tsawra hte hkau maka lai wa sai. Ya na kahpu de gaw 63 ning jan rai sai. 50 ning Jubli mung galaw sai. 75 ning galaw, Jubli mung galaw yaw, sharang yaw, shakut yaw, ngu na tsun timung, Karai Kasang woi la hkum sai majaw, hpang a yang shi na, birthday gaw, ya April shata 7 ya shani re, dai hpe, dai pru na, kun ngu na, shi hpe grai shakut hkrum lu timung, Karai Kasang myit ai hte anhte myit ai gaw shai taw nga ai hte maren, shi myit ai gaw grau ja sai ngu na, dai na, n rai na, sa du ai, tsawra ai, mayu ni, lama ni, kashu kasha ni, hpunau ni, nu na ni yawng hpe grai kabu chyeju dum ai. Ning rai na, sa shalan shabran ai chyeju gaw, Karai Kasang hte htang ya u ga. Ngai hpa n htang lu na re, Karai Kasang gaw chyeju shakawn ai hte, yawng a matu Karai Kasang chyeju htang ya u ga, ngu na, jahkum tsup na tsun ai ga sai, grai chyeju hkam sai. Sangkang tsap nna, man hpung de bai wa timung, shalawt la hpang, shalawt la Kamsham ai ni a matu, Ndai gun dinghku hte hku sat ai hte, gun jaw gun ya ai hte, shadaw shangang ai hte, galu kaba wa mu ga law. Karai Kasang chyeju hta hkalum ya mi. Shanhte hpu kanau ngu na ni ya 1095 ntsa hta mung, rau gun rau hpai, chyawm lu chyawm sha, rau hku rau sat nna, myit mang langai sha hte, hkring gumdin nga lu mu ga. Shakawn Kungdawn sa wa tsun ai gaw, yu mu, hpunau ni myit hkrum nna, rau bawng de nga ai gaw gade ngwi pyaw nga hka, ngu nna tsun da ai. Madu e, Jinghpaw Wunpawng sha ni mahkra hpe gaw, marai masum myit hkrum yang, panglai htawk lu ai, ngu nna, ga dat nga ndai, ndai mayu, dama kahpu kanau ni myit hkrum mang rum ai hte, galu kaba hkawm hkan wa mu ga, law htam wa mu ga, amyu kaba shatai na matu, Abraham hpe jaw ai ga sadi hte maren, mayat maya gungrawng gungra, dai ni ndai gun hkye shiga na ai, kasha kanau ni, sumtsan nga ai ni, kahpu kanau ni, dama ni, lu sai baw ba ni yawng hpe mung, Karai Kasang kaw na shalan shara ai chyeju. Karai Kasang e, ndai kawa, lu sai ni, n-gun lagaw rawng wa mu ga, grau nna atsam ningda lu wa mu ga, makam hpe grau nna mungga kam mu ga, Karai Kasang shaman ya mi, ndai hti ya nga ai law. Karai Kasang e, dai na a myit hku daw jau ai ten hta mung, shang lawm ai yawng a ntsa hta shaman ya mi, hkrum nga ai mungga hpe mung anhte hkam la na re. Mungga jaw ya ai hte hkam la ni a laban hta, Satan hpe bau na matu, chyoi pra ai Wenyi gaw, sung ai hpung lam hpe hkunglen ya mu ga, anhte hti hti nga ga ai. Ndai 1015 ning shawng yang asak hkrung lam mahkra hta mung, dinghku masha ni, ngwipyaw kabu gara awngdan ai hte, gun jaw gun ya ai ni, anhte hpung masha ni, law masha ni yawng a ntsa hta, Karai Kasang shaman ya mu ga, ngu nna, n kaning tam ai kaw na, anhte hpe shaga shada na matu, asak rau galai nna hkye hkrang shaw la ai wa, Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta, nhpa yu hpyi nem ga ai hku rai yang, chyeju hkungding su htaw na, taw htum ai Karai Kasang anhte a Wa e. Amen. Kabu lu ai myit masin, Karai Kasang jaw ya ai. Ndai gaw, chyum mungga kaw tsun ai hte maren, dai ni anhte hpe myit mada lam jaw ya, anhte gaw mungkan ga ntsa kaw si htum na lam dai ni n re ai ngu hpe tsun ai. Hkrung ai Madu kaw anhte wa shara nga ai. Anhte shara gaw ndai machyi n re. Htani htana dum nta anhte kaw Karai Kasang lajang da ya ai, ngu ai hpe anhte myit mada let kam ai ni rai ga ai, dai majaw dai na anhte kabu lu ai re. Dai majaw anhte Hkristan ni yawn hkyen hkrup ai ten hta kabu lu ai ndai mung, Karai Kasang a mauhpa lam lai chyeju re. nkau mi grai yawn ai shaloi, yawn ai hku pat mat ai majaw, kabu ai ngu ai myit mada lam hpe n lu la ma ai. Dai gaw anhte hta makam masham mungga lum rai na re. Rai timung, ga mi hta anhte hpa mi nga nga, Madu Yesu Hkristu hpe gaja wa kamsham ai, jet ai makam masham a asak hkrung lam, myit mada lam, nhku nsen ni gaw, kabu lu ai, myit dik lu ai, shalan shaban lu ai, ngu ai chyeju akyu ara ni re. Chyum mungga, Roma hpung masha ni kaw shagun ai laika daw hpa 14, daw kaji 8 hte 9 hta rawng ai chyum mungga hpe ngai shawng hti mayu ai. Hkrung nga yang gaw, dai Madu a lam anhte hkrung nga ga ai. Si wa yang mung, dai Madu a lam anhte si wa ga ai. Dai re majaw, hkrung timung, si timung, dai Madu hte anhte seng nga ga ai. Kaning rai nme law, si mat ai ni hte hkrung nga ai ni hpe madu nga lu hkra, Hkristu gaw si hkam nna bai hkrung rawt wa sai. Hkrung ai Madu Yesu Hkristu a lam ndai kaw tsun ai re. Dai majaw anhte gaw hkrung timung, si timung, dai Madu hte anhte seng ai ni re. Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 14 daw kaji 6 hta gaw, Yesu gaw, lam gaw ngai rai nga nngai, tengman ai hte asak mung ngai rai nga nngai. Ngai hta nna n rai jang gaw, kadai mung nye Wa kaw n du wa lu ai. Tsun wa hte maren, mungkan ga na lam ni gaw n hkyak sai kun? Dai lam shi n tsun nga ai. Ahkyak ai lam ni mung rawng nga ai. Rai timung, nambat langai myit manoi na gaw, ntsa na arai, ntsa na arai ngu ai hpe, dai ni anhte gaw myit manoi na matu shi ra sharawng ai lam re. Rai gaw, maga mi hta anhte yawn hkyen wa shaloi, ndai ntsa na arai ni hpe anhte myit mada ai lam ngu ai hta, hpa baw hpe tsun mayu a ta? Mayat tsun ai hte maren, htani htana hkrung ai asak hpe tsun ai re. Kalang mi na ten hta, dingla langai mi gaw, asak kaba sai jahpyi langai mi gaw, hpun hkai taw ai, da i. Yanam ta du na hpun hkai hpun gaw, i, hpun hkai re shaloi, dai jawng ma asak naw kaji ai ramma langai mi gaw, mu ai hku rai nga, awng ga, a ji dwi gaw hpun hkai rai sharawng nga hta, i, shi myit hta shadu ai lam law law rai na re, rai tim, shi tatu hta ji, a ji hpe san ai, ji dwi e, ya nang hpun hkai nga ai lam rai sharawng ai hpe mu ai, nang hpun hkai taw gaw i rai kaja sai, rai gaw, ji dwi gaw myit mada ai lam langai gaw nga na n she, hpa majaw hpun hkai ai rai ta, ngu na sa ya i. Dai shaloi dai ji dwi dingla wa tsun ai ga gaw, ngai lani mi ngai mungkan ga gaw si ra ai. Si ai shaloi ngai machyu na matu, ngai shingbyi na matu re, ngu na htai ai. Dai gaw, anhte katun sara ni hku na, laika sumrai ndai jahtuk ai ni hku na, n kamsham ai ni a lam rai yang rai na, kamsham ai ni a lam rai yang rai na, rai tim, dai laika katun hpe mu hti ai hte maren, ngai hpa baw hkam sha a ta? Dai ni anhte chyum mungga kaw tsun ai lam ni hpe yu wa shaloi, shinggyim masha a myit masin wenyi gaw, myi hte mu lu ai arai ni kaw mung grai myit kap ai hpe tsun nga ai. Maga mi hta, dai ni anhte gaw myi hte n mu lu ai lam hpe tsun wa shaloi gaw, i, anhte shinggyim masha ni ndai hta gawng kya ai, nga lam ni mung tsun tawn ai hku re. Dai majaw, dai ni anhte kanu kaw ai Karai Kasang goi lakawn la sai, anhte kanu kaw ai wa du wa, Zau Gam Jan rai nga ai, Lahpai Nang Doi, anhte tui gaw, Karai Kasang hta hkrung ai htani htana asak shi hkam la lu sa na matu sa wa sai re. Dai majaw Yesu Hkristu gaw ndai shi naw asak hkrung nga shaloi, si ai ya na zawn yawn hkyen ai dum nta kaw du ai shaloi, shi tsun ai ga langai mi, ndai gaw, shi nan hkrung ai asak hpe jaw ya lu ai garai re, ngu ai hpe, shi n-gup ga gaw galoi mung tsun ai ga langai mi. Yawn hkyen ai dum nta kaw du wa shaloi shi yawn lawm ai. Kabu gara ten hta shi kabu lawm ai. Shinggyim masha langai hku na anhte hpe chye na. Rai timung, ga mi hta hkrung ai asak hpe mung, shi nan jaw ya lu ai ngu hpe, Yawhan 14:6 hta anhte hpe mahkam hkam da na, shi n-gup kaw na tsun ai gaw anhte law law nga kaw na langai tsun. Masha ndai gaw si ai n re ai, si taw ai ngu na shi ga dai n la ai. yup pyaw nga ai, ngu na ga ndai lam re. Nye Wa e, nye a amying hte shangun dat na ra ai, shalan shabran ai wa ngu ai, Chyoi pra ai Wenyi gaw, nanhte hpe lam magup sharin ya nna, ngai nanhte hpe tsun da ai ga yawng mayawng, nanhte hpe shadum jahprang na ra ai. Ngwipyaw ai gaw ngai nanhte hpe ya da masade ai, nye a ngwipyaw ai nanhte hpe ngai jaw da made ai. Shinggyim masha kadai gaw rai tim, myit kaji yawn hkyen wa shaloi, Karai Kasang gaw chye na ya ai. Anhte hpe makau kaw karum na, jin nga chyalu re, ngu ai, 46 lang na shakawn kungdawn 1 kaw mung tsun ai. Dai majaw, dai ni anhte maga mi hta shinggyim masha ni a myit kaba dik ai yawn hkyen kaba hkrum wa shaloi, shinggyim masha ni n lu shalan tim, Karai Kasang shi shalan shaban ya ai. Dai ni yawn hkyen hkrum nga ai kawa du ni, nta masha ni yawng hpe shalan shaban chyeju jaw ya u ga. Sa du sa bawp shang lawm ai jinghku jingyu ni yawng a ntsa mung, shalan shaban ai chyeju hkam la lu u ga. Dai ni Hkristan a asak hkrung lam gaw, hpang jahtum du hkra, myit n daw n hten lapai lahkra n myit ai hte, ntsa na arai hpe, anhte myit mada let, Karai Kasang jaw ya ai ten du hkra, Karai Kasang jaw la hpe kabu gara hkam la ai ten du hkra, anhte myit n daw n hten hte shakut shaja, hkan nang hkan sa shadik shatup sa wa ga, ngu na Karai Kasang a atum nga ai ga hpe, chyeju hkam sai. San masha galaw na shai lam hpe, anhte mu lu ai majaw, grai kabu chyeju dum nna, ya du na ra ten htaw hta mu ra mara hpa ni nga yang mung, anhte hkan du sa wa sai gaw, hkap krum la ga, shat jaw sha ga, hkap hkyum la ga ngu mayu le i, dai majaw dai ni, anhte ndai yawn hkyen poi hta mung, mi wunji hkyu wa mung, nga shingkang bai sa du da re majaw, grai kabu le, ya shi mung bai naw tsun bai, kayawng nga bai, gade bu kyin ai re mung chye wa, ngai hkum da yang bai hkaw ya na grai kabu chyeju ai, shi anhte mungdaw a hpun lam mahkra hte bai galaw taw nga ai. Ya, anhte Sam Hpung mungdaw de lam mai n kaja le, Mandalay lam de mung, ya galaw na, galaw wa masai, Shi hpe shakra, let tawn kau da, mungkan shara shagu de, htawt nga hkaw. Rawt jat ai myu ni tai na, tinang mung hpe chye tsawra, Wunpawng mungdan, tsawm htap ngwi pyaw lu hkra. Nang shai masha kadai n nga, lahkrit ra ra, shawng de sit sa, shinggyim hkawhkam ni hpe, ngang ngang tet da. Mung masha ni, up hkang lu ai, mung byin tai hkra, gaw sharawt sa ga, gat hkyin gumdin, myit hkrum myit ra, yawng tsin lup ra. Numsha ni a shawng lam maga, tsawm htap lu hkra, shat hkrup sa ga, yup mang shingran, san pra lu hkra, myit shachyen ra, yawng myit hkrum nga ra. Gat hkyen gumdin let nga ga i? Myit hkrum myit ra let nga ga i? Yawng tsin Tsan ang doi, grai raw ai, nkoi mayang ai, lamang hta ang ai, jinghku jingyu, manaw manang, kawkam kaw sha-ang ga ni hpe, kaning mi shana mayu ai. Dai gaw ya hpawt de na anhte lamang hpe e, gara hku kaning rai galaw ga ngaw ya, dai ni hpe anhte koi lamang kaw sha-ang dat hkrum ai ni jahkring mi manit si daram nta matu ni hte anhte rau hkrum hkrup nna, hpawt de anhte gara hku kaning rai galaw sa wa na lam hpe, kashi mi jahkrup la ga ngu mayu ai. Dai gaw ya anhte hkawn shaw nga yang hte, hpawt de gaw anhte nang kaw hkying 9 hta ndai gaw ndai shara hta akyu hpyi na, nawku ai lamang ni anhte galaw na rai. Dai kaw na bai, hkying 9 chye ni ram hkaw rai jang, nawku jawng de bai, anhte matut nna dai kaw bai galaw sa wa na rai re ai majaw, ning re ai ni hpe anhte gara hku kaning rai galaw yang mai na ngaw lam ni hpe ya, dum nta madu ni hte ndai poi lamang hta ang ai ni jahkring sha me, anhte rau sha dum nta masha ni hte anhte rau hkrum tsup nna, hpawt de na magam bungli ni gara hku galaw yang, grau htap htup grau manu ai ngaw lam ni jahkring ni jawm jahkrup la ga, chyeju kaba hte ndai saboi kaw ai wa hkring, ndai kaw wa hkrum tsup ga, dai chyeju kaba sai. Kasi shingnip hta ngai kaba wa, shi a samprat a plet shangai chyinghkai bau maga, mungkan ru yak sin yang ni hpe, shani shana atawt let, makam maga sharin wa, dai ni du hkra sa hkrum, hkawm sa galu kaba wa nga tim, nu a chyeju ni hpe malap let ngai hkawm sa, mungkan pyaw lam hta leng hkawm nga, shani shana ten tup, sa myit chyinghka hpaw let la, mungkan ni htum rai tim, jahkring na na mu saw mi. Htoi shata jan hta grau htoi zan sawm ai nu mi man, bang lai sai pru hte shatawn ndang nu saw mi. Rui yawng nga ai hka shi hta grau na, si mani la ai nu a nsen. Htoi shagan hta law ai nu chyeju. Dai ni du hkra sa hkrum, hkawm sa galu kaba wa nga tim, nu a chyeju ni hpe malap let ngai hkawm sa, mungkan pyaw lam hta leng hkawm nga, shani shana ten tup, sa myit chyinghka hpaw let la, mungkan mi htum rai tim, jahkring nga na nu saw mi. Htoi shata jan hta grau htoi zan sawm ai nu mi man, bang lai sai pru hte shatawn ndang nu saw mi. Rui yawng nga ai hka shi hta grau na, si mani la ai nu a nsen. Htoi shagan hta law ai nu chyeju. Htoi shata jan hta grau htoi zan sawm ai nu mi man, bang lai sai pru hte shatawn ndang nu saw mi. Rui yawng nga ai hka shi hta grau na, si mani nga ai nu a nsen, htoi shagan hta law ai nu chyeju, htoi shagan hta law ai nu chyeju.